Takhuk tai bukhuk song tabuk chwng Guwahati o bathak laijak, Guwahati o paithakni chamung chalai chwng haino se haste o thangphinai, Tripura haste o thangphinai, hwnkhe no lukurok kwbangma o jaga chanani bagwi, kwbangma chanani bagwi oro jaga ongkhor laijak phiya, chamung nung oro modo manthok saimaya, tahai bo naitugwi tongo, borok lukurok chana bagwi naitugwi tongo, omo hai kheno kwbangma jaga no ongkhor laijak, oro jaga Guwahati ni paithak chamung hinwi o jaga no saklaio, oro ni simi thangnai, direct horo, horo khwna sogwinai. Kwbai kheno tei swngni tei 12 ghonta ba 13 ghonta hai nangnai ko hai khe se chwng Tripura o sogwinai hinwi. Oro kok tongmani, TS, Guwahati ni youth ni borok ni bwkhak twi o jaga twi rinani kok tongmani phiya oro nai tongo. Iko omo wngkha Guwahati ni borok, youth ni borok twi rimani, twi rinani kok tongmani, iko borokno chamung rwnai hinwi kok tongmani. Omo khe twlangwi lukurokno cha rwna bagwi borok Guwahati jara Youth Tipra Federation ni lukurok tongnai rok, borokno chamung rina kok tongmani, amo khe no cha rina bagwi borokno tubui phaikha, thela bai kwbangma, kwbangma lukurok, kwbangma lukurok oro tubui tongo, omo no Guwahati o cha rina kok tongmani, borokno hai khe no hamai khe cha rinai, proti bogi no kaisa kaisa bogi no rwjaknai chamung, omo hai khe no borok arrange khaijak, age ni kok rijak tongmani, borok hai khe no cha rwnai borok, hai khe no joto lukurokno bagwi cha rwnai kok tongo borok. Amo hai khe no nainani norok chawi naidi. Guwahati ni TWF rok bo bono cha rwna bagwi tubujak. Tini twi ba chamung bakha. Chwng chini uansukmung obono je Greater Tipraland ni movement ni twi de je Delhi Abhiyan o thangnai rokno bagwi chwng chuba laikha. Thangphuru bo chwng twi rohor laikha. Tai phirok phuru bo nairwk rohornai hinwi nogo sogwi yachak norokni chwng khwnaui tongo, khobor bo chwng kwbangma jasai khlai tongo ba. Kwbangma chwng train o phailaimani chamung rokni belai no biyal hinwi. Haiphano chwng oro jaga o TSF Guwahati tongnai tei kwbangma families tongnai rok, nukhung tongnai rok bo chwng je mansak chini je yak chuksak chwng rwlaiwi nai twi tai chamung kisisa chwng jugalwi nai rohor laikha, belai no khatung kha tei belai no kha khom khom mo thansa no nugwi belai no kha bachao chwng bo. Acha, lukurokno tamo message rwna muchung nang? Lukurokno omono kok kwcharna muchungo. Thansa no chini paithakni lama, thansa no chini omono mari bongna nango. Aboni bagwi je chini bubagra sama hai Greater Tipraland ni bisingtwi one last fight hwnmani phaidi. Ang omono kok kwcharna muchungo, chini mo one last fight no chwng jotono kha bai khuk bai khlainai, chwng mo yapri thansa o chwng barok lainai. Acha, nok tini oro khorok bwswk phai, tei chamung rok riphaikha nok? Chwng chamung, bread eba hai khe bon ruti tongo. 1200 ki 1300 ta hai chwng twi phaikha factory ni order rwui nai. Tai twi hingka hingkai 10 taka jat chikon chikon phainai, abo hingka hingkai 1600 eba hai khe 1500, 1500 plus tongo twi. Chwng jotono no nwnglaithung, thangna swkang ba chalaithung, kisi misa phano bohok kok supunglai thanglaithung hinwi nai uansugwi chwng twi phailaimani. Acha, nini mung khe tamo nwng khe? Ani mung Michael Debbarma. Nini sinimung? Ani sinimung o Michael Debbarma no, TSF Guwahati ni acting president. Hambai. Message rwna muchung nwng tini ang aswk borok lukurokno nok chari tongphai bagwi nok boroni ar bahai khe nok khobor mani omo khe chamung rok arrange khaikha. Chwng TCF Guwahati ni, chwng oro tonglaio. Hingkhe tini norokno chwng thangphuru bo chwng lamsokjakha norokno. Chwng aphuru chubachu bagwi twi simi norokno chubai mankha. Haiphano tini hingkhe chwng nokno nairwgwi rohorna hwnwi nai. Norok aro je Delhi o thangwi norok je dukho kosto manwi tongmani chwng khnakha. Chwng aboni bagwi chwng je Guwahati tongnai family tai student tai joto business khainai, job khainai chwng joto miliwi chwng nokno chubachu rohorna hwnwi nai chwng oro phailaio norok nairwgwi nai. Chwng phailaikha chwng chini TSF Guwahati ni simi chwng 50 50, 60, 67 rok chwng water packet khlai rohorkha. Tai chwng chamung kisa norok chamung bagwi chwng jugal rwkha. Chamung hwnkhe chwng nokno opung subungwi chari maya phano chwng kisa misa rwlaikha, chwng bread rok 1200 moton chwng nokno rohorkha. Hwnkhe tai norok aswk chwng tini norok bai logi rwi thangmaya phano chwng tini aswk jora phano nokno nairwgwi rohornai. Chwng Guwahati tongwi chwng nokno support khaio. Chwng anytime, anywhere, chwng norok bai tongo. Tai samung nangkhe chwng jesa jaga phano chwng nokno logi rwnai. Aswkno hambai. Lukurokno tamo message rwna muchung nwng? Chwng message rwna muchungo, chwng tabuk jotono thansa, chwng tabuk chini raja je aro samani, हम जीतेंगे तो जीतेंगे, हारेंगे तो हारेंगे, हम हिम्मत नहीं हारेंगे hinwi samani. Abono chwng kha thansa khai tonglainai, chwng aswk jora jokhon phaikha, chwng unity tongkha, chwng salsa salsa chini je demand no chwng manai, abono chwng chini Tripura ni takhuk tai bukhuk rokno ang koina muchungo, chwng tabukno o jora yapri thansa senani, kha thansa kha baksa wngnani, hwnkhe chwng jotono obo hai khe chwng jodi no thansa tong khe chini je demand no chwng salsa salsa chwng manai, aboni bagwino thansa baksa khai tonglainai, aswkno ani chini Tripura ni takhuk tai bukhuk tai norok tini je phai tongnai rokno ang abono kobokna muchungo, sana muchungo, chwng thansa khai tonglainai, yapri kaisa khe selainai, chini demand no chwng sure mannai. Bukhukni sinimung? Ani sinimung khe ang TCF Guwahati o tongo, ani mung Swarnali Singh.